Facebook-o video-unot sound hotoman ona ujit. Somar lok igille Facebook-e hub hora hori oye, senotte jot pai sigon sagon jinijo do bibinno issue der. To iyeno ekkan jinis, jehetu ami video banei, video banele se video-unot music di ba nije hoda hoi ba je hono dhoronor sound effect bebohar guri. To se sound Facebook-o video-unot hottoman di paribo, hottoman no paribo. Hoddur dile gom obo, hoddur no dile gom obo, se poidene olode ecche video bo. To somar lok video bo arambo guribar age toma sidu hojoli video bo sei sai hamakkai like, comment, share guriba. Ar judi tumi mor ei video bo pottom de thagode oi ba mo ei Facebook page-ot nuo ode oi, hamakkai gurinei page-o follow gurinei somare theba. To jinissan olode hi? Jinissan olode ei dokke somar lok. Ami do Facebook-ot nitto video content banei. To se video-gunot ami bibinno sound effect, music, otoba nijosso voice di. To se voice dibong ba music ba sound effect dibonge je, sigunor sound quality hottoman obo, hottoman no obo, se nineyo Facebook-o idu ekkan guideline age je somar lok. Te se guideline onujayi judi ami ama content anit video gunot judi sound er per guri ba bejodi homodi, sokke jene je Facebook-e amare bul dhoribo, je bul dhorile togon issue dibo. Te mui iyen ecche tomare hitte hongor somar lok, mui siyen face gocchong. Ei idaning je bibinno jonor bibinno issue ecche sigon sagon oi puroni video-t ba puroni reel-ot je bibinno issue di, nanan tan bisoy ninei ek ek jonore ek ekkan issue di. To thik sedokke guri mui issue peyonge olode ekkan video baneyonge age 2024-or 19 November. Mor voice-oi hoda hoyong, er pore video boyo mo mobile loi mui record gocchong. Se video bore hono extra sound tound add no gocche gurinei just editing gurinei guri mui upload donge. Te se video bo upload denar hakkon pore hi oye, Facebook-e se video bo remove guri diye. Hitte remove guri diye? Siyen bile niyom longhon oye, mui bile niyom no manong, senotte video bo hi gocche, remove guri diye. To sekke remove guri diye, thik age, issue do no eje sokke hono, just bana warning dede, edokke edokke to video bo remove guri diye oye, ei karone tui judi mone hoi review-tte appeal guri parot. To mui sokkeyo review-tte appeal gocchong, review-tte appeal gurinei tara grant no goron. Hitte mor sot bul elode senotte. Te hi bul elo ei siyen oi tomare hobatte somar lok video bo thum song thago. Ekkena guri oi video bo bej lamba yo noi. Hoda olode ekka dojjo dojjo. Te sot bisoyen hi elo? Sot bisoyen elode mui ikko ui pugo muro huro sogunore adar habebatte anyonge. Te sibe habinei habi huro sogunore adar habeyonge, ei siyen video gocchonge, ei siyenot issue docche de. Te sot mor bulun hi oye? Sot mor bulun oyede somar lok, mor hi oye, je video bo baneyong se video bo sound bej oyede. Ei iyen olode problem an. Ortat otirikto sound oleyo mane siyen Facebook-or guideline-or baire, siyen tara grajjo no goron, siyen tara no manon, senottei more issue dede. To gelo ekkan somar lok jiyen obiggota jiyen. Ei sound sombonde ninei arekkan do tumi nijeyo hobor po, Facebook-ot honodino mute content abar allow no gore. Ortat siyeno sound-or bepare oi. Karon sound ekkore no teleyo no obo, sound bej teleyo no obo. Ei olode topic-kan somar lok. Onek somoy hi oi somar lok, ami video editing gotte somoy hi oi, ama sound-no hom thai bujo. Te hom thanar karone ami sound-no sigon mone guri. Te jekke full sound gurinei guri suno jai, sokke se sound-no birat oi, dangor oi. To senotte tumi video do baneba, banade somoy jokke tumi video bor editing final guriba, sokke full sound dinei di seyo. Toma video bor sound-no hedokke oye, judi otirikto oi, hanot dhorede oi, sale sigun upload no do somar lok, sound homene home upload goccho. Ar no ole Facebook-e otirikto sound hone hoi more jedokke guri issue diye, tomareyo issue dibo se, bul dhoribo. To hobor do po tumi issue ele pore profile-ot hi osubide oi, bises gurinei protomoto olode amar reach down obo, er pore views tiews nanan problem thai, judiyo dangor hissu no oleyo se sigon sagon issue gani. To senotte sabdan thana dorkar. To ajol hoda olode hi somar lok? Ortat bujo jatte Facebook-ot je video content ani upload guribong, senit na mute oi paribo, na sound bej oi paribo. Ei diyen jinis hamakkai guri monot ragiba. To iyeni judi monot ragode oi, sale sound-or bepare ar amare Facebook-e issue dori di no paribo. Ei olode eccher hoda somar lok. Ar jodi bobissote tumi video banebatte jode oi, ekkena ei mo hodani monot rageyo. To somar lok ecchette hoda edduroi, dega obo tomar loi nuo guri arokko edokke Facebook-or gunor tips-or video lonei loi. To ecchette bekkune suge takko, gom takko, bekkunore ju ju.